Patalfatu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo yeso fau. Ai usi mai le whaafonga o Atamua o le nei fo yaso. A o tau mawhaiea li ima tama ita i officer fumlanga i ngā Samoa e toi whaatontonu wala o le tūla fono mō tangata fumlanga i. Pei ta i o iai lava mōli mau o le solo mua i tangata whaingaruenga o le officer lava lea lo lātou ta lepe o le tūla fono. E pei o le whaatau ngā tusi folau sa whaasoli tūla fono ma mamulu ai ngā ruenga se vaenga o i lātou na whaamaunia lo lātou whaatau ngō tusi folau Samoa. Peita isa iai lava sa tamaita ina ngalue ai i le office of mlanga ina na mōli mawina lona whaau ngā o le tusi folau atasi e whewa iai nā i ona te i le vāwa tunu o e pei o Amerika ma Australia. O le mōli maula nā stasio i lātou o lo o awhiel nā soli tūla fono ma nofo i nei Amerika o le mawhai ona toi aluatu i Samoa. Talu ole tus folau na malanga mai ai, na toe fo iatu i Samoa malona tau a inga sa whai ngā ruenga le office of mlanga inga ia pia, e malanga ai leisi o la tau a inga i Australia. Ma fiu ai le tau a inga i Amerika e fialu atu i toe sauninga o lona matua i Samoa, ai ua Leilua se awala, talu ua toe evatu le tusi folau i Samoa. O lo tātou tau fia ingoa o nā tau a inga, ma le tamaita i officer si ni o mtanga ruenga of mlanga inga i pei ona mōli mawina ele tina o lo nofo soli tūla fono i nei Amerika i le paanga a le Atamua News. Peitai, o le mai so nei, lea wa whaailoa whaalawa i tele mai ai el polkalame o oe malo a le ofisa o whaamtalanga le malo. Whautuanga mo tangata Samoa o lo o la lai fafo pe o New Zealand au se talia ma Amerika po isia tunu o lato u mia le citizeni o nā tunu ai sa whana nau i Samoa. I vaenga e ao ona sila fia pe ato e fo i atu i Samoa. E te tau ona iai se exempt stamp po le whaailo ilo le office of mlanga inga te anga vaai i le one-way ticket i Samoa ma pule ai oi le umi e te nofo ai i Samoa. A whaiele ai, e whailava oi o se tangata nu o le natusi folau na e malanga tua i Samoa e pe ona whaia isi tangata nu umai fafo e avatu iai le na le iwa se fulua so e ta whao ai lutato tunu. Peitai, a whai te malanga mai lava i lotus folau Samoa o e lava o le Samoa e mawhaiuna e to e foi i lotus folau New Zealand po o le Australia. O ta ua i lefa atal nanga whaalawa i tele o le ngā luenga lea o lo whaatino i le office of mlanga inga o le mata i tu o le malu pui o tua oi whaavao malo mai tangata whewa i whaasoli tu la fono. O le malutia o tangata whewa i maona tu la fono leo lo whaafefefefe i eisa vaenga o tangata Samoa na malanga whaasoli tu la fono i atunu ui whaafo talu e le ngata na malanga i whaafo le tusfolau whaasoli tu la fono o na nofo i lava lea i whaafo whaasoli tu la fono i le whaitau fia o tau sanga. Peita isa i linga le Atamua News o le tangata sinia lava le office of mlanga ina na whaia le soli tu la fono le tasi o tusfolau e whewa i ei tangata o lona ainga. E o mai nei, o tau mo whaia i tangata masani se whainga e toi fo i atoa i tangata lea i Samoa, ina ua le toi ngā lue, le tau a inga lea i le immigration i apia po le officer of mlanga inga. O le officer of mlanga inga e lalo o le mtanga rue ngal pale mia. O le tala tuli loa, ua fisoso ni mai le malo New Zealand i tāpina ngā Samoa mola na tali ngā malo i le masina o ke topa lua o lua wha. O le fisoso ni New Zealand pe on whailoa mai il whaamtalanga whaalawa i tele, ole pui ngol saunga le mu le mlai va lele ma fale tali malo le ano foia e ta i o malo le tapulenga matali alo ia ele fiong al palemia fia mena o mi mata afa masini fa ata fa pitoa e fa au nga ai mlai va lele ai o maota o le api ai malo o le sauninga o le foa i mana umia na fai el mlai va lele ele suyo New Zealand i Samoa le fiong al hai komsina si alei van tour ma talia alo ia le fionga le palemia fia me. O le whapaanga lea il saunga le mu o whiwa inga mlai va lele wasilia sulima tausanga o apa mai e pel malo New Zealand i Samoa. Ma sauno ai le fionga si alei o se fianga ilo natu nuu le whaawa o le nei vafe tausia i malo e lua. Ai maisa o le pui ngol saunga le mu o tangata il taimi o le chokam. O masini lea na au mai e New Zealand e o mai whaatasi ai lava ma le ofo e o atu le to mai whaapitoa e whaafoe ai masini nei il mlai vaalele ai o le poto e tausi ai ina ia umi o nao ngā po le maintenance. O le isi le vaenga o ngā ruenga fisosoni whaawawa New Zealand
E pe ona fola talu mai Leilua fesfulu iwa. Le iwa tesi ma le 4 miliona tala New Zealand mua tunu e iwa o le Pasifika e au fiai Samoa. Ai o malaiva alele se fulu tasi e au fiai Samoa, Niue, le tukuki, Vanuatu, Kiribati, Tuvalu, Solomon Islands, Tonga, ma Nauru. Ini se o tala o ta mau lava i tala whaasolpito le whionga wapia le me tonu na pa u i aile polo la kapi le na kiki mai le seila o le waafolau na tuta i lona ngātai fale ai pa u i le sipanga o neone uli i lumo o le maafa manato le Ioane Viliamu i apia. O le polo le nana kiki le afe iwa se laulua sulfa ma amata mai ai lava ta longa la kapia le apia Maroons lea o whaamanato ai neilo na se lautau sanga i le lua o lua wha. Ai e vai aso atoa lava sa saul se lautau sanga o le apia Maroon e au fiai malana tau sala wha sa ili tupe i lunga so ta inga televave le astona i nei sulfito au kuso o se leni e maua o le afso soani i ana ati na e alu i luma. Il whamtalanga whaalawa i tele mai le pulengo le apia Maroons rugby o sa sao le tau sala online e tu sa au mai le no fuanga o yeile si vafi i le malaya o tu lisi le el fau ma maua i lunga o le Facebook a le 100 years apia rugby ta siva lua wha lua o lua wha. Ma wala au di ai tangata malama ai mai se o tama whanawa le fiu anga o apia. Wa tofa le telefonia wha o ngai le aso i le fitu lima lua tolu tasi o fitu ono tolu ono iwa lua po le fitu ono lua iwa lua. O le Sivafi Complex mai le se fulu le taiao i le wha i le fiafia taiao ma ua fua o tupe maua mai le au o le tunuu o le alu sa o lava i le atina ina o le lakapi a le apia Maroons. Mfa afta iai o le komiti lo sao i le neifa moe. Te tautua le na lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nefo iaso e wha moe le lofo le tua tātou tui whiro e fo i leso a tai au se wha poponga ai ma wha aftai tuai i le Wendy's Design mai funga le mo le wha la e.